Talagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Baka lamang po may napurot ka mo dyan na kuwan na cellphone. Ano? Sa susaro tabi na listener ko na ano ini Uncle Kang sa Kuyang Padion. Nawara po sa cellphone. Ano? Ang cellphone po nahulog niya sa jeep, posible po na kasuhapon habang siya mga tugang nagsakay sa jeep. Ang cellphone po, pag sa diri iyan ni Engineer Ani Sito Salimbao. Yan, ha? Engineer Ani Salimbao. Sabi, nagpasiring dahil ni Sarawi si Engineer Salimbao, si Engineer Ani. O hali dyan sa isim kung ano, may mga dinuruman. Sa cellphone ko, naulog sa alis sa iyang bulsa. Kaya ang duda ni Engineer Ani Sito Salimbao, naulog niya sa jeep o naulog niya sa tricycle. Ano? Baka po may nakapurot ka mo. Ay pa din, Chris. Pakit, kuan pala ang tabi. Anong brand tabi ki cellphone ini? Di ko pala nariparo ka sa hapon ini, ha? Anong brand palang tabi ki cellphone ini tabi? Apa di? Ha? Na nahulog ni Engineer Ani Salimbao. Tang duda niya, nahulog niya da sa jeep or nahulog niya sa tricycle. Hali po sa iyang bulsa. Pero ang duda ko man ka Engineer Ani, baka sa inya na, baka naglaog siya sa konsen, baka naman niya nawalat. Pagkarahiya nga tabi dyan, Mr. Maceda, tirada mo. Baka tabi Engineer Ani Sito Salimbao, naglaog ka sa konsen, bata nagparawis ka pati. Bata baka kung konsen mo nawalat na lugar. Baka nawalat mo sa konsen ka dumi naman na ikasana o ano sa malipot na lugar o baka nawalat mo kunsain diyan na kunsain ka naglaog tabi. Baka ako ang duda ko, pero ang susog sa iyang apon kay Dr. Chris Gianan, ang duda niya nawalat na niya tabi sa tricycle o sa jeep. Pade. Hello, pare. Good morning. Anong brand kan ang cellphone ni Engineer? iPhone, pare. iPhone? Di ka pa rin, naniwala kang naulog daw sa jeep o tricycle o tricycle? Sabi tabagan, give him the benefit of the doubt. Kung ano sa statement, stick it na dumaan. Yan. Kung anong sinabi niya, yun na ito. Masabi si Engineer Anisito, salbatan na ngayang duwa. Si Chris niya, sarap man niya, sawong-sawong naman niya. Nawara na ngayang cellphone ko ngayon. Problema pa kanduwang ini. Yung pare, grabing pagkabori kayo ito talagang yung nga, ni mo na iPhone baga. 10:30. Oo, okay. Pakamita, hindi napapamugtak. Kaya dapat, ako nagpaparabugtak, pambira ako magbugtak pa di sa bulsa. Pero may ako may bag. Actually, pare, garo, di man talaga siya nagluluwas na oras, so isling bag niya baga. Okay. Oo, that okay. time, nagluwas lang ito. Kami nga si Kasoon lang na yearly update niya sa iyang PWD pension sa SS. Yan, okay. So, okay. iridalian na lakaw. Kaya, nagluwas kay Aro. Ang bit-bit niya lang. So, cellphone. Itong cellphone case niya kaya, may gari built-in na wallet baga ito. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad. Oo, nakasuksok doon. So, o di, paniwalaan ko ang sinabi niya na baka nahulog sa tricycle o sa jeep, pero iPhone ito. Di ba ko yan pa din na iPhone iguang kikwan? Iguang yung kigari, ano ito, so pin o code, something? Dahil itong kwan? So, Apple ID. Dahil ID siya. O dahil pwede mabuksan ki iba? Hindi pwede mo buksan ito pa di iba. Tapos mariretrieve manggabos na data duman ng Apple ID. Yan ang kakayunan sa mas Apple. Mas kanong cellphone ko, ikaw akong nakabugtak na sa screen baga, may pindot ka nga bago mabuksan ki iba. Para di mako ki iba. Opo. Para kakaaram kang code kang cellphone ko, si Mrs. lang. Nagpiparam ko sa iya.
Okay. So, meaning kung may Eh, pwede. makapurot ka ito pa di man ito mabubuksan ki basta-basta. Ayun, di man ito Di magagamit. mabubuksan basta-basta. Di magagamit. Di magagamit. Ayun po. Ayan, okay. Ano na niya pina-disable na niya sa, Yeah. Oo. sa Apple Store. Tapos ni-report naman niya sa telco. Oo. So, SIM-tap, pinablock na. Yeah. Tapos sa NTC. Kaso syempre, so contacts ang importante duman. Yeah, iya pa din. Tapos Oo. mga ID. Sabi, Yeah. maski da sa mga nakaipit na kwarta dahil na. So, ayun cellphone nila ito. importante, ano? Wala sa mga contacts Di niya naman. di niya man mariretrieve ito sa Apple. So, mga data niya dumanta. So, Apple ID niya, naka-notes duman sa, niya. Cellphone sa niya? cellphone mismo. Iya. Opo. Iya. Okay. Okay. Sige Opo, pa din. opo. Ako nang bala tabi, Okay, ha? thank you, thank Okay. you. Oh. Engineer Ani, sa Limbaw. Ako, maniniwala ako sabi ni Chris, ang benefit of the doubt, dapat duman sa nagtao kan informasyon. ang dapat na statement na paniwalaan tayo. Oh. Baka po napurot nindo ang iPhone na cellphone. Kaya pala hanap-hanap ni Engineer Ani. Importante ang laman kaya ito, mga contacts, etc. Tabi, pakiulit na lang po digdi sa DCGB. Pag hinaton nindo sa DCGB, ako nang bahala magtao sa endoki gratification, i-reimburse ko na lang kay Engineer sa Limbaw. Iya po. Taga-midbid ko ini. Midbidan ko na ini. Please lang tabi cellphone na walat sa jeep o sa tricycle. Sisay man, pakiutot na lang po sa DCGB. Tako na po bahala konsendo ki gratification nindo na pwede nindong ika-ugma tabi. Ha? Importantihon po kaya iyan na cellphone na iyan. Okay po? Alright. Ikadua, na gusto kong ihapot sa Indo, may nagdigdi sa DCGB. Tamay pigreklamo siya na insurance company. Sa totoo lang, blanco ako kaini kung sain ako maduman na ahensya. Igo akong pig-refer sa iya na sarong opisina, okay na ito. Saro pa, kay pon ko kaya kigari baga so mediator, o kay pon kigari, ano nga portak, halimbawa nga kita nagtrabaho sa pribado, may concern ka, mareklamo ka sa dole, garawarogan. Pero ini po, may reklamo siya sa insurance. Sisay po daw, baka po may aram ka mong nagdadangog kung saan pwede kami mag-refer kain. Ako po, blanco ako kung sisay na opisina yan, kan gobyerno, na pwedeng ipaapod so siya, buda so insurance company ta. Day niya na nakukuha so kaoro ninda sa insurance. Ang concern niya kay arog kay ni, naglaog ki insurance policy so agum niya. Ang babayadan niya, arog kay ning kantidad. Kan so utong so dit na sa nang babayadan ninda, dahil nakakontak itong so kaoro na insurance, ano nga po kan Ronald, so insurance na insurance na ahente. Ngunya nagduman siya sa insurance na pigulugan ninda. Ngunya na sa pigulugan niya, iba sa computation na dapat nindang babayadan na premium kumpara duman sa kaoro ninda na ahente. Dinakikig siya, tabiglang luminang kawon, so babayadan pa ninda. Samantalang ito kuta na so, inot ng kaoro niya na ahente, ang babayadan niya, dit na sana, kumpleto naan sa iyang obligasyon sa insurance, policy. Ngunyan, nagduman siya sa opisina kan insurance na pigkaoro ninda, kinumputan siyang bago, alang kawo na, so premium. Tama, tabi, bossing, ade. Uminalang kaw, uminiba so kantidad. Oh, kaya nagagad sa ko ki advice. May in-advise na ako sa iyang iba. Pero saan po pwede magduman? Tabi. Sabi ni Rondon, duman ngaya sa kuwan. Ay, sandali na sala so pare, sa SECDA Securities and Exchange Commission, baka may advice pa si Brad Charlie. Brad, saan po daw pwede? Off there. Siyempre, Padumanon mo sa mo, may mga cases kami ka na assist may pinag-aampang isinda. ayo, anong ahensya ang kunin do? Ang pig-refer din do? Ang kasamuya kasi, Mm. programa may sa tapang ora mismo, Oo. dinagduduman sinda, Mm. kami mo na so mismong concern, Oo. pag nag-response yung concern, Yeah. Iyo. sa pagihensya na tapos papunta na sa alalayan mi na kung Mm. response, alalayan mi na kung paano mag-blatter.
Iyo, padyan ang kulugod sa indo ini, ta. Padyan ang kulugod sa imo, ipahanap ta ka bro. Ta, ano ini o. Di nakukontak na so, kwan, so ahente. Okay. Padumanon mo sa first floor lang sa Oo. sa tabang ora mismo. Iyo. O, sige tabi, takanong ko ha. Taraman ko. Alright, thank you. Alright. Ta, ano gano'n suskuman na? Ba't an insurance ba? Kaya nga na kita nagkuha ka insurance, ta. Pag ngaya may edad na kita, nagkahilang kita, o nagkaigwa kita kaya ano man na problema, nagadan, o ano man, yan tabi, yan ang babalikan mo na insurance. Ngunyan, garo, kwansinda, kuaram kung ano, tadin na kukontak. So, dating ahente, kanagdumansinda sa insurance mismo ninda, iba na tabi. So, policy niyang babayadan, in-upgrade, alang kauna, sa kabaga. Dapat bagaan, sa pagpun pa sana, igwa mga tugang ki-agreement yan, diba? Igwa ki-agreement tabi, na kumpira ang babayadan mong premium, ito ang kukumpletohon mo. Bako na sa kabanganan, mabago kang pulisiya. Diba? O sige po. Sige, salamat tabi, bro, Charlie. Wala kay amigong Rondon, ikuang ko ining text nindo, tabi ano, may insurance commission digdi sa Bicol, garuday man tabi, migo, igo mananggad ki Philippine Insurance Commission. Di ko aram kung igwa digdi sa Legazpi office, no? Tabi, ano. Pero sige ha, as may ideya na kita kung paano ipoproseso, initabing concern kan sa tuyang bisita, digdi po sa DCGB. Insurance Commission po, may nag-text man digdi. Sige tabi, masamo ko na ang Legazpi Boulevard, lalo na pagbanggi na. One time nga ni, nakatuko kami ni Mrs. sa concrete seat sa Hampangkan Obelisk, minag-abot kotse, pig unload mga gamit sa pagtinda. Aw nata daw tapi pahali kami, tamatinda na daasinda. Arog na dakaan ang na iyong mananggad. Ano? Itong tukawan na ito, para ito lumanmigo sa mga taong matuko. Tapos papahaliong ka, so tutukawan mo, titindahan ninda. Garisala po. Garisala. Garisala, amigo. Sige po, i-refer taan sa mga amigo, mga kwantaman sa city government, ha? Alright. Sige. O sige, tabi. Ron, pakikuan nga tabi ako, ha? Tanganing, bago ako mag-commercial, ma-advise ko na kita tabi nina sa tuyang listeners. Ining bisita ko digdi sa DCGB. Alright. Sige. Aramon ta daw mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Karen Alan, nasa linya. 5 minutes bago magalas 8 nin aga. Karen, buhian mo. Maraming magtugmaan ka po sa mga programa asin kagustuhan ni Governor Noel Rizal para sa probinsya kan Albay. May mga nakasuporta ng mga ordinansa asin ni solusyon na ipupusulan mga board member kan sanggunian panlalawigan ng Albay sa kinipong executive and legislative agenda kasuhapon. Si First District Board Member Sheena Marion Rupia de la Cruz may anom na planong ipusol o i-author na ordinansa asin programa na patungkol sa ENOT, Provincial Micro, Small and Medium Enterprises o MSME, asin masuportaran ang mga ini sa paagi ng training sa pagpapusukan local investment. Ikadua, Albay Sustainable Industry and Job Generation Ordinance, trabaho bilang prioridad kan gobernador. Ikatulo, Provincial Gender-Based and Violence Response Ordinance, nakatutok inibiten sa legal na asistensya sa mga biktima kan mga violensya o pang-abuso. Ikaapat, Provincial Human Rights and Protection Ordinance. Panlima, Provincial Freedom of Information and Transparency Ordinance. Imabanda to digdi and full disclosure kan budget, contracts asin procurement kana tapos na mga budget kan probinsya kan Albay. Ikaanom, ang Provincial Organizational Structuring Ordinance. Si Second District Board Member Attorney Melissa Badesa, majority nakatutok sa turismo ang plano kung saan mapusul inimin ordinansa na ang 30% na portion kan income sa kwalikan probinsya mapapaduman para sa mga social services sa probinsya. Ikadua, creation of the One Albay Tourism Circuit, tanganing pagsusupunan arrival kan mga turista sa probinsya. Ikatulo, establish information building in the popular attraction near Mayon Volcano, particularmente ang pagpatusukan trekking asin camping with Mayon Volcano. Ikaapat, building bicycle or motorcycle trails in Albay.
si 3rd District Board Member Brian Arandia nakatutok sa environment o kapalibutan ang mga ordinansa kung sa enot plano niyang i-institutionalize ang province-wide tree pruning and maintenance program. Ikadua, ang pag-establisir kan permanenteng Environment and Natural Resources Officer as in permanent enro officer sa kada syudad kan probinsya nin Albay. Ikatulo, Albay Sustainable Recycling and Recovery in the Province of Albay. Ikaapat, modernized material recovery facility as in pagtauning pondo sa pag-upgrade o pagayon ng mga MRF sa mga munisipyo. Ikalima, ordinance is strengthening community resilience through localized early warning system and flood mitigation measures as in pagbuktat din barangay early warning and disaster management team and education program. Ika-anom, enforcement of railroad safety in Albay para sa pagprebentar kan mga aksidente sa tren. Si 1st District Board Member Carol Sigaman nakatutok na maray sa programa salud at in enerhiya an sa iyang mga ordinansa. Enot, ordinance creating the mandatory digitalization of e-health system in all maintained and government-owned facilities sa probinsya and allocating funds thereof. Ikadua, ordinance creating mental health facilities and educational institutions for communities and government office to address mental and psychosocial concern in the province. Ikatulo, ordinance creating a rehabilitation facility na ma-focus sa pagpulong kan mga taong nag-recover sa mga injuries, surgery illness, and chronic medical condition sa mga government-owned hospital as in facilities. Pang-apat, ordinance creating Albay Provincial Energy Department na magiging kasimbagan sa existitong problema sa kuryente kan probinsya, mabawas-bawasan ang kuryente, asin maipromoter ang renewable energy sa probinsya. Asin ikalima, proposed ordinance creating sports and training facilities for all Albayanos in all types of sports. The 2nd District Board Member Harold Imperial, public order and safety good governance, puro ini mga social services and sa welfare. Enot iyo ang freedom of information in Albay Ordinance, Provincial Integrity and Transparency Program Ordinance. Ikatulo, ang e-governance and digitalization ordinance sa probinsya in Albay. Ikapat, annual performance audit ordinance. Ikalima, 200,000 pesos o 200,000 pesos Barangay Incentive Fund Ordinance for well-performing barangay. Ika-6, Senior Citizen Monthly Pension Ordinance. Ika-7, Provincial Hospital Modernization and Accountability Framework Ordinance. Ika-8, ang Barangay Crime Prevention and Community Policy Ordinance. Ika-9, ang Peace and Order and Disaster Monitoring Center Modernization Ordinance. As in, ang pinakauring ordinansa niya, ang Permanent Danger Zone Relocation and Livelihood Ordinance. Si Board Member Das Manila, may doseng mga ordinansa asin prioridad. Mabilog ininin ordinansa na ipan o ipagbawal o kaya i-regulate ang illegal gambling as in online sabong sa bilog na probinsya kan Albay. Ikadua, plano man kaini na pahalang kawon ang mga benepisyo kan gabus na mga barangay frontliners sa probinsya nin Albay. Ikatulo, protecting community from violence and exploitation, update the anti-drafting law, ipagbawal ang gabus na sexual abuse and exploitation, at ini-establisir ang barangay violence against women death. Ikapat, ang pag-alokar ng pondo sa mga agri-facilities, seed, fertilizers, and pesticides to be distributed to rice farmers sa probinsya nin Albay. Maalokar man ki pondo for technology construction of small-scale irrigation project, maalokar man sa pondo for the provision of farm machineries. Plano man ni Marimilya na i-adaptar sa probinsya ang 20 pesos na bagas na itik-introducer naman kan Department of Agriculture sa ibang lugar. Ikawalo, supply barangay agriculture and supporting farmer with fuel and quality seed. Ika-9, ang programs and initiative for Go Green, Grow Green. Ika-10,
creation of Agri and Fisheries Disaster Risk Reduction Response Unit, and establishment of Agri-Fisheries Board. And pang-11, ang logistic support for kadiwa ng Pangulo, asin ang panghuli kay Maronilla to build a provincial animal disease and diagnostic laboratory for early detection of animal diseases. Si 2nd District Board Member Glenn Casulya, enot na ordinansa institutionalizing the free annual medical check-up and assistance for qualified senior citizen appropriating funds thereof. Ikadua, ordinance establishing nursing homes for abuse, abandoned, neglected senior citizens. Ikatulo, providing a job program for senior citizens. Ikapat, establishing annual recognition program for persons with disability-friendly municipality in Albay. Resolution for technical support sa mga PWD and cooperatives for deaf, youth, and blind. Ika-anom, resolution ini for Provincial Engineering Office to conduct periodic inspection of all PGA buildings for PWD accessibility. Ikapito, resolution ini urging PSWD include PWD organization for availing programs in sustainable livelihood programs. Ikawalo, ordinance amending the quarry ordinance by establishing a digitalized collection, meaning ma-provide nin QR code tanganing walang peking resibo hali sa mga entities. Ika-siyam, resolution encouraging all urban LGU to develop comprehensive drainage plan and flood control system. Asin ang pansampulo kay Casulya, ordinance for agricultural productivity for food security. Digdi naman kay SK Federal President Board Member Carlos Matthew Gamboa, enot, ma-establisher ininin mga youth center para maging produktibo, responsable at resilient sa gabos sa mga barangay ang mga kaubenesan. Ikadua, ang pagbugtas ng sports academy para sa sports program, physical fitness and social skills. Nganing maging aktibo ang mga kaubenesan sa mga karawat tangan makapag-representar pa kan probinsya sa mga darakulang kampiyon. Ikatulo, arts and culture program. Ikapat, academic enrichment program, tanganing i-enhance ang academic performance kan mga jóvenes sa eskwelahan kan probinsya. Ikalima, job training and employment program kung sa plano ni Gamboa, tanganing maihanda sa trabaho ang mga kabataan sa paagi kan mga vocational training. Ikaanom, health wellness program, partikularmente ang para sa mental health kan mga kajovenesan. Asin ang panhuli kay Gamboa, mga programa para sa mga naaabusong kabataan, asin maproteran ang mga ini laban sa ano pang klase nin pang-aabuso. Si 1st District Board Member Gio Bongao, may tulong ordinansa asin na programa iyo an advanced policy para sa economic potential arugan creating of livelihood zones as structured ecosystem and local enterprise para sa sustainable mga kooperatiba sa probinsya. Plano man ni Board Member Bongao ang pag-review asin update kan regional guidelines sa i-accredit ng mga civil society organization para makasunod sa national policy kan DILG. Ikatulo, gabos na mga building, school building, asin mga child development center na funded kan gobyerno provincial kan Albay, magiging typhoon proof and resilient ini. Si 3rd District Board Member Manny Ribaya, nakatutok ang suporta asin ordinansa sa mga invensyon, advanced na teknolohiya asin inobasyon sa probinsya ng Albay. Enot, ordinance strengthening scientific and technological research development. Ikadua, ordinance promoting smart LGU development in coordination with DOST Albay. Ikatulo, support digitalization of provincial government of Albay. Ikaapat, ang pag-prioritize sa education, science, and technology in accelerating special progress, promoting total human development. Ikaapat, susuportaran kaini ang research and development, invention, and utilization sa probinsya. Igwamanin pagsuporta sa scientific technology capabilities sa province development, asin ang pangguri, makondusir ininin benchmarking para mapag-adalan ang mga best practices sa local legislation.
yan VP Henry, bali 10 mga board members su presente duman na saro nagpresentar kan sa indang mga legislative agenda. So dapat tutukan o abangan inikan mga albayano na itong mga ipiglihir nindang mga board member kung iyan talagang ipapasarkan mga ini para sa ikatarahay kan probinsya nin Albay. Yan VP Henry. Iyan tabi kuan, iyan tabi Karen, isaray mo iyan na kuan mo boda. Pwede tama na i-archive yan kung sa Indian sa kung ano sa kung sa digdi sa newsroom etc. Tayo na sinabi ninda kan mga board members, babalikan taan sa pagtapos kan sa indang term. Roger on that. Kung nagibo ninda iyan na mga ordinansang iyan. Opo, VP. Diba? Ikadua, di ba ko sinakipig apo na first 100 days? Kasabay dyan ang gobernador, vice governor, may first 100 days, apo tunta kung ano ang naigibo na ninda sa first 100 days na naka-align dyan sa indang pig presenter sa ELA. Yan, executive, legislative agenda meeting kasuhapon. Magayon man sunadang og ko ng mga naisipan nila, magayon sa mga nagkaisipan ng mga ordinansa na pag nagibo yan, mangiginabang ang mga albayano asin ang iba-ibang sektor kan sa tuyang sosyedad. Roger on that. Yo. Talagang pinagtugma man naman sa mga programa kan gobernador sa health o sa load, sa social services, sa trabaho, sa turismo, sa infrastruktura, Yes. ating sa kapalibutan, talagang nagturugma man. And actually, VP Henry, kasuhapon, pagkatapos kayo ng paglalatag ginda, nag-28 na minuto na mga question and answer portion, pero no objection na namatian mga ini, aling kay Governor Noel Rosal. Kung pangani kay Governor Noel Rosal, I will work with you. Iyan ana pigbabayaan firme ni Governor Rosal, magtatrabaho ngayon kita kayan para sa probinsya ni Albay. Iyan. Pag-cooperate ngaya ako sa Indo. Okay. Tedo, kini isumada mo daw so agenda man na sinumbiter ni Governor Rosal sa ampangan ninda? So mga pointers na? Ano nga itabi itong gigibon kang gobernador? So, salud VP Henry. Salud ini. Okay. I-prioritize ang healthcare sa gabos na mga taga-probinsya nin Albay. Mm. And sabi naman VP Henry, plano niyang mag-buktak nin mga mental health wellness, mga home for the aged, as in mga rehabilitation center, na enot niyang ipigplano yan sa syudad nin Legazpi. Igwaman sa Laducan Quarry, iniso pighagadan niya nin suporta na dapat ngaya ma-regulate ang quarry sa digdi ngaya kita magkukuanin ng pondo para sa manlain-lain na programa kan probinsya. Kaya big-mention man duman VP Henry, ana mapapagkuhaan na pondo kan probinsya hali sa national government sa paagi kan mga kongresistata asin ana local fund. Iguaman na sa Laducan Turismo, pinakiuron niya na dapat i-expand na maray ining mga tourist attraction or tourist destination dito sa province kan Albay. Talagang maka-attract na kita lindakol na turista. Digdi man sa energy, sinabi niya, mapadagos man giraray ang Aleco, pero may mga nakakahuro na siyang mga investor, and ang sabi is masumitir na sana kan mga informasyon kan mga substation kan Aleco asin kan NGCP. Okay. Yaon man duman sa pagninegosyo, ang objective ni Governor Noel Rosal, dapat maging business friendly ang Albay sa gabos na mga investors. Okay. Yaon man Okay. VP, Okay, Karen, okay na kayo dyan. Anyway, na-report mo na kasabago yan. Taon na kayo as Angel, yan na good Secretary Rimulya, ha? yes, Sa Kapitolyo. sige, Alright. copy. Sige. Karen Ala, this is GP News. Thank you so much. Kasbago kay itong pipa, sumada ko kay Karen tungkol sa agenda ni Gob, na-report kasbago na 5 to 7. Kaya, ano yan, mas maray po na ma-refresh ko kita kayo. Pero, yaw na si Angel sa Kapitolyo. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP. Good morning, VP Henry. Good morning po sa tuyong mga paraan tabay. Yaw na rin sa Kapitolyo Provincial kan Albay kasi ngunyan na pagkaaga, at teka na pagkaluyan pa, agad po ni mensahe sa tuyang Governor Noel Rosal. At si VP Henry po sa visit. Gob. Henry, good morning. Good morning po, Governor. Good morning. Yes, good morning, Henry. Good morning sa gabo sa mga parantabay, dikit po sa DCGB. Opo. Gob, ano po ang katuyuhan kang pagbisita ni Governor Rimulya sa probinsya kan Albay? Yes, siyempre, primero, dakulang pasalamat at early binisita kita ni
SILG, John Dick Remulla. Primero, i-meet niya sa mga mayors Opo. ng Albay, doon sa APSIMO. Then, gusto niyang mailing ang disaster risk reduction management preparedness na. Opo. So, bibisitahon niya gabos ng mga facilities na. Ayun. Ang Imbedigde, being in the Typhoon Belt, Opo. gusto niya mahiling kung ang biyapod na readiness kang APSIMO. To face ining mga pre-expect ang typhoon up to December. Oh, I see. Magayon po. Pero kung may dara po siya, nagaro ngaya pwedeng kwan sa Albay? Ika-suporta sa Albay pa. Talatunta, pero sabi ko nga ni, ang pinaka-importante digdi, ma-meet niya sa mga mayors. Today pa sa Meritpit, so magkakaigwa kay meet and greet after the arrival sa Capitol. I see, opo. Anong oras po ko pang abot na yung secretary ko So na? we're expecting now, on board na siya, Henry, Opo. taon-taon, pwede mo sa makaulay. Iya, opo. Gob, salamat po. Good luck tabi. Taning ko ining kwan mo. Ano? Ining magayon mong kwan, reporter. Iya po, Gob. Henry, and Yeah. gusto ko man pasalamatan kapos ng mga membro kang sanggunian, palalawigan, Yeah. mga department heads and division heads. Sa satuyang very successful na executive legislative agenda meeting maghapon. Yeah. Magayon nun. Magayon so, data pigla. nalay down na sa mga plano ta sa Albay for the next 3 years. Ano? Albay in my heart na. Wow. O yan, Henry. Wow. Yun, Henry. Albay in my heart, and we'll start with our health programs, Opo. our social services. Nagaten bagita kang zona ni Presidente. Oo. Nahiling ko naman, Henry, may pagabago, Henry. Yeah. Dati pigilitan niya kan mga presidente sa mga infrastructure. Kuyan dahil na. Opo. Garo-garo pigakasukwan na. Sabi niya, palpak daw. Kaya, deep lang, more on social services. Kaya, binib ako katong nag-ibo kang speech niya. No? Yeah. Talagang more on healthcare, tapos so scholarship, and of course, ang satuyang PhilHealth. Halos dinagdagan ng benepisyo. Opo. And ang karayan duman, sa mga programa na nahiling ko, makakatabang na maray sa mga pobre, no? Mga indigents na. So far, we're expecting now in about a few minutes Opo. ang pag-abot kan sa tuyang SILG John Dick Remulla. Yeah. Gob, good luck po. Salamat na maray. Salamat. Opo. Okay. So yan, Karen? VP Hanley, si Governor Noel Rosal, hindi yan VP, nakina sa cellphone ko, then ako Hapoton ko na ko ta siya kan so malinatag og report na ni Karen ito kundi mas maray ko tang masumada tag sa so kundi alanganin sa oras ha. Alanganin na VP Henry, na nakapwesto na digdi sa mga empleyado kan Kapitolyo Provincial kan Albay, nagahalat na lang kan pag-abot kan Secretary kan DILG. And kung ilaladawan ta VP Henry, ang sitwasyon na digdi sa palibot ng Kapitolyo Provincial kan Albay, itong aning sabi mo kasi bago, close road itong so digdi mismo sa Ampangan, pati na duman VP Henry hali sa may F.A. Kennedy Drive po baga. Opo. So pasisiring duman sa may Albay Astrodome. And then sa Gudig VP Henry sa may Gregorian Mall, sarado tabi iyan. Kaya duman sa mga motorista, maghanap na muna ni alternatibo agihan kung may mga concern ka mo dyan. And then before man lunchtime, maharaniyo naman ni Digdi VP Henry. And sa ngunyan VP Henry, nakataltag digdian mga ekipahes, mga assets kan man iba-ibang mga local government units sa pagitan sa ng mga respektibong city and municipal disaster risk reduction management offices. Kaya bahan itong mga personahe hali sa Bureau of Fire Protection, may sa hali sa Philippine Army, may hali sa Coast Guard, and then sa Bureau of Fire Protection tanganing ipahiling ang kapasidad ng Bicol Region ang kahandaan na sa paghampang sa anuman ang kalamidad na mag-abot digdi. And torkatodo VP Henry, ang mamundo lang VP Henry ta duman sa program na ipig-send mo sa kuya, dahil ipalan kami VP Henry allowed na magdangog kay ito dahil itong presentation na nakatalaan ko tanang magtaon in opening remarks si Governor Rosal, may presentation ka na DRR best practices si Sir Roderick Mendoza, may emergency management services and 911 program i-discuss man iyan ni Sir Eugene Escobar, pati na itong sumensahe ni Secretary Remulla, day palan VP allowed duman an media
Kaya kami di VP Henry, mahalat kami kung pwedeng, although wala man kipig sabing may press conference, pero pwede na VP mag-ambush. Sabi ni Gov, itataning niya ako, kaya mataning Yeah. ako kay Gov. Tumaning katulos duman. Okay, now, paano kaya, aram ko na close door itong sukuan, so briefing, Apo, may close apo. door. Tagari, diyan magasakap kang gigibuhon. Apo. Sabi, pagluwas da, pwedeng makauron kan ba dyan, Secretary Rimulya. Okay, VP. Yan. Pero kung kataning mo siguro, bakit ka man ang pwedeng inuto ni Gov? Kaya ready mo tulos. Ay, Ready ko nga ni VP, di mo pa ako tigapod ka sa bago. Kapot na ni Gov so cellphone mo. Dek ka mag-istorya ta. Baka may makadangog na iba. Tinirang VP ni Gov ka sa bago, nasampangan kang ibang media. Itataning niya ako. At dek ka magparataram nga ni. May transupog. Anyways, VP, ini ang mga pangyayari digdi sa Capitolio Provincial Canalbay sa mga bigaabangan na aktibidad na naantala ni nagkapirang aldaw. Ining pagbisita ni Secretary Juanito Victor John Vic Rimulya, ang Sekretaryo kan Department of Interior and Local Government bilang shaman and Vice Chairperson kan Disaster Preparedness Committee kan NDRRMC. Aligi sa Capitolio Provincial Canalbay, Inzal Mustaza, DCGB News. Salamat Angel Rivalry Fort, mga tugang hali sa Capitolio Canalbay. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy Nasalita. Ramon daw ang mga latest dyan sa 3rd District Canalbay. Jim, good morning Jim. Hello, Jimmy. Go ahead. Hello, Ararumon. Yeah, maray na aga sa mga barantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, zero growth rate ang Bicol Region tabi, bibi. Ang gustong sabihon, declining ang populasyon kan mga Bicolanos. Yeah. Ini an informasyon na ko anya to sa pakipag-ulay kan DCGB News kay DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar. Ang binasaran kan informasyon na ini, iyo ang PSA census kan nakaaging taon kung saan ang record negative 0.07 ang growth rate niya to. Ayun. Kung saan kung ikumpara sa ibang rehiyon, positive ang growth rate kumpara sa Region 5 na negatibo. Dahil na nag-aabanti ang populasyon niya to, mas nagdadakol ang senior citizen kaysa sa mga namumundag. Pasado kay DILG Regional Director, dapat adalan inikan gobyerno sa pagsabing kung kulang na ang talubo kan populasyon sa mga maabot na law, pababaan bilang kan mga tao, may epekto ini sa satuya, napasiring naman sa pagiging senior citizen. Opo. Kung aron kan Jim ang tama, sinabi mo na pala so posibleng epekto na puro kita magurang dili pag-abot kang daw. Niya pa na sa mga kontribusyon, paano na? Zero growth rate, go sabihin, kulang negative, bako zero, negative, go sabihin, kulang so paglang bako makaskas kulang sa paglangkaw kan populasyon sa tuyang rehiyon. Tama? Kulang, negatibo. Wara, negative. Salbatan ang pangyari. Ihaputad, i-clarify ta daw yan sa PSA, ano? Special na istorya baga ini. Kita sa ng region, pinaput niya to, ano ang rason? Duwa faktor, nahiling kan DILG Director. Noon nata nangyari ini. Primero, mga hobbies mo niyan, ma-migrate. Yeah. Ikadua, nag-aaragom data BBP, gurulang na, na may edad na, baday na nag-aarake. Iyan ang dangugunta si DILG Regional Director. Sige daw. Sa informasyon na yun. Nakita ko sa PSA published census na as of July 2024, kung mahiling to duman, ang region na igwang ang only region na may negative growth rate ang Bicol region lang. And ang nahiling kong data duman is negative 0.07. Pero ang gusto mo ibig sabihin ka ni Dabi? Declining ang population growth rate kang Bicol. So throughout the year, sa mga nakaaging panahon, so dahil na kita nag-multiply. Dahil na nagdadagdag Jim? Stack up ng Bicol region. So nag-aani ba siya? Gari harap po na kita mag-araki. Kasi
positive growth rate. Oo. Although medyo mababa, but sa tuya, negative growth rate. Kumaluyan multiplication database, Director. Duwang factors ang tigiling ko dyan na pwedeng pag-adalan. Number one, yung trend ko niyan na parang yung mga young generation dahil na muna mag-aragom o mag-araki. Then siguro kan presenting sitwasyon. Pwede, haloy na mag-aragom ang mga younger or mag-agoman. Haloy mag-aragom. 40 plus na sinda and then mag-aki sinda, mga ganun na period. But another one is migration. Pwedeng paduman sinda sa Manila, urban centers. So kaya declining yung population. Or else ba partner kasi? Hindi ko lang ma-confirm. So ano implikasyon kay ni Direk kung negative growth rate kita sa mga maabot na lang? Ang kwan kay yan, kasi diit na lang yung magiging masunod na generation. Tapos sa kulon kitang mga senior population, so dikit na lang yung masuporta sa tuya. Pag kita naging mga nasa senior years na, dikit na lang yung masuporta sa tuya. So nahiling tayan, lalong-lalo na sa insurance. Siyempre kita mga nasa, kung doon kita sa mga senior years na, mas nangaipo kita ng suporta coming from the younger generation. Kanya kung diit na lang sinda magsusuporta sa tuya in terms of expenses sa hospitalization, in terms of pangaipo kan mga senior citizens, diit na lang magsusuporta. So yan, may kadugtong kung ano ang dapat intervention kang gobyerno. Anong kaipuan na ni Director? May kaipuan na magkampanya ang gobyerno na magkaiguanin madagdagan nining maging positive din yung trade ka? Adalan siguro aron kay ni declining yung Population. growth rate sa Bicol region. And baka kay Puan i-address din kung ang factor na main na factor dyan ay migration sa ibang lugar. Special news sinita BBP pang national ini. Iyo Sa nga Sulamenting Bicol, Sulamenting region sa Pilipinas, ang region na negative growth rate, Bicol region 5. Yeah. Sige Jim, tamagon na istorya yan pa-follow up tadoan sa PSA, kauronon ta si si Director Perdes. Kung araw ka ng sitwasyon, kung negative growth rate kita sa population, baka man hanggang mabot ang panahon, guro na kita, dahil kitang teenager digdi buda. So iba pa lang, maski sa tamang edad na, habo pang mag-aragom. Maubusan kita Mabuyuman no magum Jimmy, Jimmy, mga 40 anyos na. 30 din naman. Di ka naman makikidakol. Ay, nako. Okay, 2005 tabing data, Jim. 2024. Last year. Last year, kasungo niya, dahil pa man tapos sa 2025. Yeah. Okay. So, kunin special news na nasagap niya to, Regional Director pati, kan DILG, anak kahuro niya to tungkol sa bagay na ini. Iyan. Okay, good. Very good. Yan, BP, sa tuwing special na pagtugay gayo pag-aaram kan istoryang ini. Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa alwa. Babalikan tan mga, telingon nindo mga tugang ta, babalikan ta po anta. Igwa ki mga nasyon tabi na, may mga nasyon tabi mga tugang na gurang na ang sa indang populasyon, namumroblema sa indang kunyan, iling sa Japan. Ang Singapore nga, gari arog naman ka ng concern, ha? Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Magayon po yan na realidad na yan na kuya ni Sir Jimmy. Opo. Pero yan baga po, nasa ano baga po yan? Yan baga po ang pangapulan kang World Economic Forum. Ako follow ko po ang channel. Iyo mananggad bigo. Tama ka. Ang pangapulan kang World Economic Forum is to depopulate every nation. Iyo. Tagdakol na ang populasyon ta.
Dakulo na kitang populasyon. Kung ibig sabihin, compliant ang Bicol. Igmaong ka ng World Economic Forum sa to. Nagyari, Bigo. Pero gari, ang future implication ka iyan, ang dapat na ilingon. Ang pagdakulo ba kan tao, haloy? Malinawon baga, sir, na ang Pilipinas, halos labot na bansa, is influensyado kang World Economic Forum o kang WHO. Yes. Ngunyan, sir, ako Yes. na-research ko ako maray manood sa vaccination programs. Yeah. Ipalaw ko sa mga investigation even in America na makusugon nga ni ang boses ni JFK Jr. Yeah. na they have found out meron talagang mga pertinent papers and then proven studies na ang RNA ang term nila, this RNA vaccines wreak havoc on the immune system of every vaccinated person. Yeah, okay. Dahil po nag-wreak havoc siya, so ang ano niya, ang saro sa mga pigapod na tundag, nagiging infertile sa vaccinated person. So, argon yan, grabe hindi nga may meeting kami bigay sa sa mga PTA sa gabos na schools. Pag-meetingan is sabi kang DOH na payagan na ipabaksin sa gabos na kababaihan sa vaccination. Yan, para research ko, garon niya ako ang mangyayari kaini dahil puro nga nito RNA. Sabi ko naman, ang vaccine niya gabos puro RNA. mRNA niya siya. So, kung proven nga nito kang CDC, naarog ka ito, so ibig sabihin, kapag nabakunahan ang mga female pupils, on the next 5 years, sabihin ta na, siyempre madararaga na iyan, mag-engage pa man sinda sa magpakaagom, infertile na sinda. Kasi yung vaccine, mag-wreak havoc nga duman sa indang total immune system. So, sa padaling sabi, narong kaya ng programa kan DOH. So, mapalakpak ang World Economic Forum. Yeah, okay. Kaya lang, ang problema nga magiging depopulated na on the next sabihin ta ng 10 to 15 years, depopulated ang Bicol. Okay. So, yan lang pang kaya namasdan ko. Yeah. Okay, Pego. Okay. Salamat sa reaction Thank you, Migo. Very good point dyan. Ika-clarify ta iyan, mga tugang sa tuya tabi na yan, sa sabot tabi na PSA, kung nato uminabot sa punto na arog po ka ito, mga tugang ang growth rate kang populasyon ta, sa Bicol Region. Hello? Hello, bossing? Hello? Hello. Yeah, Migo. Good morning, tabi. Yeah, good morning, Tabi. Magayon Tabi itong report ni Jimmy. Pero may saro Tabi akong aspect na gusto ko maaraman kung magigibo kang PSA. Okay. Kasi ito, I believe na itong data is across the board yon. Sa lahat ng demographics ng society. Ang interesado Tabi ako is, out of that 0.07 declining population, pirang percentage ang productive population? Okay. Pirang percentage nag-aasa lang sa ayuda? Yan, Kasi dakula ko na factor yan sa future budgets ng Pilipinas. Okay. Di ba? Ito ang dapat sarupang maipaluwas kang PSA. Di ba? Kasi kung maihiling ka sa parlibuta, ining mga productive na na mga sector kan society, mariparo mo garo di talagang mga aki. Pero bako man sa itong mga pigad tawang kay ayuda, dakulan mga aki.
Diba? So may problema, may factor tabi yan sa budget eh. Yes. Imbis ko na magagamit sa budget sa ibang programa kang gobyerno, napapaduman. Yeah. So baka tabi mahiling man yan kang PSA. Yeah. Iyo man lang tabi. Sige, Migo. Good morning. Salamat, ha. Salamat. Okay, ini mga puntong yan. Pignunot ko ang mga hapot kan sa tuyang mga parantabay ta. Iko kanta yan. Pag nakauron ta mga tugang ang PSA, sa rotabi yan sa ihapot ta sa inda. May kinaraman sa siring na bagay. Ta medyo, panabarita ito ha. Medyo nakikigaw kang baretang ito ni Jimmy nakasalita ha. Mientras tanto, Governor Noel Rosal nakatutok man ngunyan sa pag-asikaso para mabuksan ang JBDAP o Albay Provincial Hospital, mga nakaaging gobernador, pinasalamatan. Joshua Bino sa detalye. Good morning, Joshua. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pinasalamatan ni Governor Noel Rosal ang mga nainot na gobernador kan probinsya kan Albay bago siya dahil sa naging espersos man kan mga initari di Henry na mapakaray ang Jose Del Monte Duran Albay Provincial Hospital o kaya JBDAP kung nasain ngunyan sa liderato ni Governor Noel Rosal. Target nga ni tabi ni Henry formal na mabuksan asin mapakinabangan kan mga albayano pag-abot kan bulan na Nobyembre 2025. Maski banggi na tabi dito Henry, nagkitaga-bisita pa na gobernador sa nasabi ng ospital tangani ng personal mismong riparohon na sitwasyon as in condition kini bantang pinaghinguwang mabuksan ini pag-abot kan bulan ni Nobyembre. Dan nakaaging pasalamat na ipinapod pagtiripon na ipinapod ka na opisina ni Dr. Colbert Ali Iliego ang Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Guest speaker duman si Governor Noel Rosal. 5:30 na official start kan program pero medyo late ining nakaabot tabi di Henry kung kaya nagagad din dispensa na late ngayon ako, tahalik ngayon ako duman sa JBDAP. Pag-abot din depende duman sa pagtiripon, mag-aalas 8 na. And sa iyang inanunsyo, na-target nga ni na kan provincial government na mabuksan as informal itong magamit by November. Tanong punta, naging pahayag ni Governor Noel Rosal. Kaya ko sabi, alin na naman ako sa JBDAP. Kung ito yung by November, mapapinabangan na natin po yung provincial office. Diba? Ako siya mo lang, I have to say this that our chief executive di pahikin ko lang na kaikuhan ito na boss. More appropriate that mapapinabangan mo na po yan din na nagpagkalabon ang sarupang andaw. Kaya I'm sitting to it that 6 provincial hospital. And I want to congratulate my predecessor. Ano po si Governor Pichara, continued by Governor Gascapa and the fourth Governor Leila Bungao. Parang ito, pinakangapulong na probinsya kita. Yan sabi dito Henry, nakatangkan na naging mintay ni Governor Noel Rosal pagpapasalamat sa mga nainot man na gobernador na nag-asikaso ka na sabing ospital and ngunyan, yaw ng paglaom para sa mga albayano sa mga pakinabangan na formalmente ang ospital na ini pag-abot kan bulan ni Nobyembre. Yan tabi DP, ang dagdag niya itong istorya, Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you sa mga baretang yan. Taod-taod mga tugang alabang na iba pang mga development yan sa Kapitolyo. Alas 8:36 na po, nin pag-aaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement.
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako love now moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.
Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita digdi mga tugang sa programa. Basahon ta mo na sa ibang mga reactions kan sa tuya tabi na mga paraantabay. Digdi po mga tugang sa DCGB sa programa niya tong Anhapot. Sabi kang react. Ay, sandali. Ito pala, mangyari. Dalso na ako kang pigiinom kung masiram palan Nika. Ay, Nika. Sus ko nata, Nika na po. Casey? Nika. Masira mo pala, Jerome, ang gatas. Ano? Pagkanamit ko naman ngunyang kigatas, saloy-aloy ng panahon na pagkainom ko naman ngunyang kigatas na the best. Masira pala ng gatas. Pagkainom ko naman ngunyang kigatas, saloy-aloy na akong dahil nakanamit kigatas. Na haloy-haloy na ako na kanamit ki powdered milk. Kaya, Dahil man tabi Casey, na-slide lang so dila ko kang word na Nika. Basta may biglang lalog sa isip ko na Nika. Napanood daw ito mga tugang ta. Nasa isip ko si Casey ining intern midigdi sa technical. Nakabuka kan ngimot ko, Nika. Di ko aram po, di ko may paliwanag kong nata. Sana mapaliwanagan ako nindong mga paraantabay. Good morning, sir. Pakibati po, happy birthday kay Nonito Ke. Ay, Nonito Ke. Happy birthday. Alat ko na. So ano ni manayuli ini? Tama. Ay nako, happy birthday po. Bossing Nonito Ke. Yan, happy birthday tabi. Sa imo, enjoy. Salamaton tabi sa imbita. Happy birthday. An makatakot ka iyan kung kulang na ang mga kaakian, naw paggurang na kita ang maasikaso tuya, ayam na ta mas dakol na gayod ang ayam, napig-alagaan ang agum, an may agum ngunyang kaysa totoong aki.
Nailing mo na yan. Salamat po sa imong sa ara mo. Tama ako sa silin mo, damdaman ako nakaikot sa Japan pero nagkapirang beses tabi ako nakaikot duman sa airport ninda, duwang airport ang inabutan ko. Ang kadaklan sa mga workers tabi nila mga maedad na nahiling ko eh. Good morning, Hen. Kaito, grabe sa problema kan gobyerno na overpopulated na kita. Ngunya na naman, problema na naman, so pag-declination kan population growth, aw nata na naman an. Yuman nang gadadi. Mag-agom ki mga agta, tamay ko sang aki, okay, pwede. Good morning, iba ang paanong gatas na gusto mo, idol? Pasirama dyan, amigo, pagkaraya dyan tabi, ano yan, mga taga City Treasurer's Office tabi, kay Benji Dapugi. Hello? Hello po. Yeah. Pakibati naman ang happy birthday, 65 birthday si Helen Marde. Helen? Birmas ng Pinarik. Ano po ang apelyido? Helen, ano po? Helen? Helen Birmas ng... Birmas. Opo, ng Pinarik. Pinarik Legazpi. Pira pang edad niya ngunyan? 65 years old na po. Wow! Congratulations po. Happy 65th birthday. Hali kay? Helen Birmas ng Pinarik. Opo. Greetings coming from? Kapatid niya. Kapatid niya. Anong pangalan ng kapatid? Jenny. Jenny? Manay Jenny. Manay Jenny. Opo. Mayroon pa po Manay Jenny? Hilis Susano ng Purokno, San Roque, Daragas. 65 meeting niya. Iyo. Opo. Mayroon pang babatiin? Salamat po. Salamat po. Welcome. Happy birthday tabi Helen Birmas. Kaito Nika ba akong Nika? Kaito Casey, kan ang inabutang kong programa kay radyo so request and dedication. Ngunyan day nag-request and dedication mapon sa mga tao. Hello. Good morning Tito Henry. Good morning. Pwede po mag-greet? Ay, sure. Sige, bate. Binabate ko po si ate, si kuya, si mama, si papa, si tito, at si lola. Maraming salamat po, hali sa kanyang anak. Benji, daiman ki aki, sige sa nag-greet. Latoson na may nagkantsaw. Kuya, dakulo na naman ang mga badyaw sa Legazpi. Naiko po. Kaito na problema kita, tadakulon ang tao. Ngunya na problema kita, tadi ito na. Another reaction, na problema kita sa dakulo na ang taan nagbabarados na aki. Pa, ang edad nga na, problema na naman, wara nagaaki, mapasain na lang kita kuya, tabi man. Paring Mar. Garo, pinasubukan subconscious mind mo. Ano pare? Garo, pinasubukan subconscious mind mo. Latosunta ka na. Kung ano ang pag-iisip mo, yun ay tatara mo, adi. Latosunta ka, Pading Mar. Pakaraya, Padi. Bata ka rin nakamonitor duman sa ni Mrs. Health Center ni Mrs. Grabe na kaya pagtios, magastos magpakasal, kaya maedad na nag-aragom. Sige, ako, i-reserve ko muna ang comment ko ta. Kakauroon tango ng PSA, ha? Dapat adalan kan PSA kung declining population ba ang nag-aasa sa ayuda? Kasi dakulao na factor sa future budgets reward. Yan. Good afternoon, Tabi. Good morning, Tabi Henry. Pwede ako, konsultero ka, gusto ko magpaagom sa imo? Gar mapaaram na kita, mapaaram na kita. Malas 9 naman. Gari gusto ko na magpaaram, Tabi. Abangan na lang nito sa iba pang mga nangyari dyan sa pagbisita tabi ni Secretary John Vic Rimulya. Baka lamang may karahayan, mga tugang sa probinsya Canalbay. Mapaaram na ako ta. So nagdadagog, konsultero da ako. Tapos yung isip ko man, may naisip talaga kung ibang nasabi ko. Delikado yan. Baka iba pan may taram ko taon-taon. For the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Siramon talaga magkape. Pakainom ko naman kape, kigatas. Pakainom ko naman kigatas. Alawin ako na namit kigatas.
Si Ramon talaga mag-inom palang kigatas. Mababa naman ako duman sa tindahan. Tamagad naman akong gatas. Tigdo naman ako, Jerome niya. Jerome. Nagdaman ako. Pagbaba ko, may minasunod sa ko si Nicole. Minasunod si Nicole sa kuya. Mare ang timing niya. Yes, yung tabi no. Ipigdo duman ko na. Gari, gusto ko duman magpara agad kigatas. Kasi naman dyan, Jerome, ang mga tirada mo, Noy. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Masunod na po, Tingog Kamanwaan. Kasabay si Jerome Martinez sa IT. Si Casey Tanay. Hindi ka naman sasabi ko sa technical department. Ang aki po ni Chief Ramir Tanay. Ang sa kuyang magiging inaanak. Kasabay tabi si Ronald Baldojan at saka po si News Director Mars sa newsroom. Yaon dyan tabi si Ate Shara Leron, Ate Nicole Gloriane, buda si Ate Jenny. Ini po ang lalaki ay sa pangaran po kan bilog na Mega Force Patrol. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, mabuhay, goodbye. God is good all the time. It's loving him